О, Галя, ти чула ти новину? Баби казали, Галя, узорвали у Польщі поїзд. Не поїзд. І збігли до нас у Білорусь. О, чекай, теракту тепер. Не поезд, а дорогу железную взорвали. Ну, чула. І гэта сказали, что в украинцы, але яны не гэтыя украинцы, яны з Донбассу, мусить, дзе Россия. Вот. І завербаваныя яны былі гэтым расійскім ФСБ. Вот что. Але правда, з Беларусі прыйшлі і ў Беларусь уцяклі. І цяпер ўжо Польша патрабуюць ад бацькі, каб выдаў ён іх. О, чакай, диверсію. Вот і я. А чаму ён не выдасць? А вот я думаю, хто яму, ці бацька іх адправіў, ці Пучин? Вот як. Хто, ці знаў у нас, Можа, што гэта яны робіцца? не ведалі. Не знаю. Вот Можа, гэта вон, хто? я думаю, Бандиты. што гэта Путин заставіў, Путин адправіў. Во, як ён падставіў Путин, Лукашенко. Бацьку падставіў. Падставіў. А што ж ён думаець? Надо ж за грошы. Але глядзі, Галя, граніца якая дзіравая, ага. А яны яшчэ і адкрылі гэтую граніцу. Яшчэ і адкрылі, хай шастаюць туды-сюды. Цяпер, будуць вушастаць, палят праз Беларусі паедуць далей. Ой, чула, слухай, казалі гэта, як адкрылі граніцу, так ужо першаму гэтаму паляку, які прыйшоў на Беларусь, калбасы далі і шоколадку далі прэзідэнт. Вот. О, першаму хто. І газетину. Так, а за што? Ну, ён першы быў, як адкрылі, і газетину далі гродненскую. Вот. Так вот кажу, каб кілбасу гэту з'еў, газетай падцёрся. Ай, смеху ваш. А шоколадку куды? А ці пробавала ты гэту шоколадку? Прэзідэнта. Ці пробавала ты? Вот каб паспрабаваць. Не знаю. Давай. А ключу, можа, покажуць по телевізору, што там зрабілася. Але гэта мне тоже только унук рассказывал. По телевизору гэтага я не чула. А ты помнишь, не по радио. У 11-м году, калі ў Беларусі быў теракт у метро, у гэтым, так бацька раз-два і нашоў гэтых злодеяў. Так хай цяпер нойдзе. Ці надо яшчэ нам теракт? Як ён найдзе, начнет шукаць на сябе і выйдзе. Ты не знаеш, казаў унук, у 11-м годзе гэты теракт сам і зрабіў. КГБ ягоная зрабіла. Ай, ну, што? Таму ён так смела прыйшоў з малым сколем за ручку праз гадзіну. Сама падумай, пазнаў, што болей не рванець. Каб ён ж не ён... Ён, Галька, сопереживаў за то, што людцы пагіблі. Якая ты дурная. Ён гэтак за сваю сраку трасецца. Ён бы пайшоў табе праз час туды і рабёнка пазяў, каб ён не знаў. І малога дзяцёнка вучыў, каб тоже сопереживаў людцам. Дурная ты, Нінка, дурная. Хер бы, кажу, ён пашоў туды праз час, каб не знаў, што гэта ён зрабіў, болей не рванець. Ай, у такім дурнем, як ты, расказваеце. Гэтых тэрактаў. Ай, давай вот телевизор включу я. Глядзі, гэты твой камуніст Зюгану, што кажаце? Ой, стары ўжо, Галя, я яго ўсё жыццё помню. Не хочу. Никаких писторисов не будет. А что будет? Мы победим, Геннадий Андреевич? Не относись серьезно к этому. Мы 3 раза Берлин брали, если надо, 4-й раз. Все хорошо будет. Не надо, нет. Я мирный человек, я за мир. А вы, кажется, Берлин 3 разы брали, яшчэ возьмем. Слухай. А калі гэта было? А калі гэта ён 3 разы? Не знаю. 3 разы Берлин браў. Ці гэта ён, можа, сам? Можа, на экскурсію на якую ездзіў? Напишите вы нам, сколько разов Берлин браў этот Зюгану. Ну, один же. Не рейстаг гэты. Слухай, яны ўжо старыя ўсіх у іх з галавой. Глядзі, сколько Трамп гэтый ўжо войнаў прекратіў, памірыў. 8 ці 9. Дык у гэтага ў галаве ўжо во. І ў гэтага ўжо 3 разы Берлин. Старасць, не радасць, мозги не робяць. Вот што табе скажу. Глядзі, гэты твой батюшка этот. А есть такое универсальное слово покаяние. Молитва должна быть Богу. Как Суворов писал, без молитвы шашку не обнажать, ружья не заряжать.
Это нужно сейчас, это наука побеждать. Она же там из этого состоит. Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух. Боженька мой миленький, ці чуєш ти, що я не Галя, кажу? Галя. Ну, зарадзіў і перакрысціўся і давай забіваць людзей. Сигару Гэту эту. зарадзіў, перакрысціўся, ой, О, Галька, вот, с головы до ног. ай, Не, не, с головы да на ноги. Не, с ноги. Ай, абы что. слухай, яны ж во гэта опять выказалі пару дней таму, гэтак ужо бомбілі гэту краіну, і Харкаў, і Днепр гэты, там ўжо 100 пагібшых людзей ёсць. Бабы Вот, казали, а кажуть, что вот, столько по- пораненых. ну, вот табе, пожалуйста, посвяціў, Бабущу ведают. посвяціў, забівай, забылася табе недзіка пачытаць, слухай, я глядзела у газеце, не тое самае его пишуць, што ж ім казаць гэтым свяшчэннікам, калі гэты тво, дзе гэта Кірыл гэты тво казаў, слухай, патрыярх іхны, Гунджай, во, дзе гэта, а во, Самый головный. да, во, глядзі, кажуць, што і СВОшники не нарушают, а исполняют заповедь «не убей». Вот, як это получается, вот я не понимаю ща. Патриарх это кажется. А у наших церквах, Галя, заўсёды молятся за российского патриарха. Ну так куда он кажет, не убей, яны не нарушают, а исполняют. Я вот не понимаю ща. Ну, як это так? Яны забивают, свинчуть ракеты, которые забивают людей. А этот кажет, что яны божескую заповедь исполняют, не убей. Вот не понимаю все я, Ниночка. Вот як это мне кажут белое, а кажут, что это черное. Так мне надо верить, что это черное. Вот чему церкви Якому дьяволу все продались. Не знаю, якому дьяволу. Особенно он, якія на телевизоре. Путіну, во якому дьяволу не продалися. Во газеті наслухай, слухай. А во што яшчэ, глядзі, у РПЦ гэта прыдумалі, каб, глядзі, каб не верыць, у Деда Мороза не можна верыць. Во што Ой, я ведаю, Галя, чему? Чаму? А тому что конкурент на Новый год. Ну. Усім только Дед Мороз. Усім. Так слухай, И гроши Деду Морозу, а не у церкву. вот, а конечно, Ой, так яны скоро, слухай, запрацяць гэтага Деда Мороза, і ўжо ж будуць і на агентам аб'явіць. Клавуса гэтага ўжо мусіць 2 гады як запрацілі. Ну, А і цяпер зараз Деда гэта, Мороза, ну. правда, што каб у церкву. Што яшчэ ў газеце пішуць? Тут прыйшла газета новая. Глядзі, у Ульяновске появилась на свет девочка, получившая довольно редкое имя. Ее отец и мать решили назвать дочку в честь вооруженных сил. Малышку назвали Арсиной. Так рассказали родители. Ариной? Арсина. По их мнению, означает армия, сила народа. Як Вот. я буду ласкаво зваць. Арсина, чуть не Осина, слухай. А мы, думаю, Галя, что- с тобой уже это переживали, ты помнишь? Да здраперма, Ну, да здравствует 1 мая. ой, смеху варты, яны уже дурные зрабіліся. А глядзі, в аэропорту Уфы пьяный мойшчык продыраю самолет с трыбянкой. Слухай, вот что пишут, какие там у их самолеты с трыбянкой. Як надо Да. было пить? Глядзі, москвич засунул в жопу электрическую зубную щетку. Вот новости, так новости российские, слухай, смеху Так а ты варты, помнишь, весь час раней дразнились, а москвич в жопе кирпич. А тут видишь щетку электричную. Ну, Мусить она там еще и она- працевала. Чистила кишечник. ну. Вычищала все тут. Слухай, далее. Бранский депутат предложил ввести выплату за вступление в брак и штраф за развод. 20 тысяч за вступление и 40 за развод. Выход дорожей, чем уход. Вот что я думаю. А надо ж не эти гроши на войну брать. Так вот. Так, а весь Ну. час же платили за развод. Так кажут же, Галя, нема дорожей помирать, да жениться. Так что это ж? Ну, або помирать. А Путин пообещал россиянам жить до 150 годов. Вот.
Слухай, да стой, пообещал ён Так ім ён жыць. хоча, так ён же боится Да. конца, Галя. Еще добро, так боится смерти. А вы далі, што у гэтай думе, у гэтай прызвалі расіян не верыць в коррупцию и в разруху ў России. И самі смяюцца себе, слухай. Прызвалі не верыць ужо. Не верыць у Деда Мороза, не верыць у коррупцию, не верыць у разруху. Вот. Только верыць у телевизор. Вот глядзець И и у верыць. попов. І ў папоў. Яны будуць расказваць, як добра жыць, а надо верыць. А не глядзець у акно, не ўсё. Ай, гаўно тое, не знаю, можа, нашае лепей уключым, паглядзім ужо. Не хочу чытаць эту газету. І смех, і грэх, як кажуць, ну. А у нас, Вуля, лепей, только уключила там папы, а тут Грыша гэты травец опять нешта. Хвалілі яго. Дай паслухаем. Государство на себе тянет огромную социалку. Государство тянет мирное небо. И поверьте, вы все забудете про свои жировки при первом снаряде, упавшем вам на голову. Они вам не понадобятся. Не надо будет платить за коммуналку, когда Хаймерс разнесет вашу хату. Не будет больше коммуналки. Кричаць, што жыроўкі гэта камуналку. Людзі жаліліся, што камуналка вялікая сильно. Вот, так уже кричить, вот вам коммуналка, дякаваеце за мирное небо. Ну, а то, кажется, он Хаймерсом гэтым. Хаммерстей прилетит, и нема коммуналки. І нема, во як пужаець, маўчыце і ўсё то. Адкуль, ты чаго ён гэтым Хаммерсом пужаець? Может, нечто ведаю, Галя. Может, он знает, что у нас... Ты им кажешь, что вот я поняла, кто будет жалиться, по тем Хаммерсам прилететь. Полно яны его и направят туда, этот Хаммерс. Вот что. Нельзя жалиться. Вояк, видишь, запугиваете. Сказал, Ну, не можно. Нечто ведаю, Ну, Гриша. знаете, певно, А нет. може, якое, як кажуть, обострення? Слухай, День а у нашего тоже обострение. У Ты кого? чуешь, у бацьки. Ён же ж тады заявил, и мы с тобой казали, что речку гэтую Припять, Чаму, речку. дык чаму б обострення? Так слухай, хочет речку гэту Припять повернуть узад. Речку хочет перевернуть узад. Як і гэту Припять сказал, ён каб же вода, казав. Так ён же казав. каб вода не Ну, йшла. молодець, Ну, бо молодець. сухією здерев. Ну, так слухай, як Жириновський, Так, а наши ученые гэтыя казали, что будут робить так. Як Жириновский, ти помнишь, ты тоже равил, Днепр хотел повернуть узад, ти помнишь, Не, тоже не равил, тоже обострение было. Так слухай, что я тебе подскажу. Я что думала, а теперь слухай, что я почитала. Про речку тую. А речка Припять течет из Волынской области на северо-запад и Киевскому по географии, да. Она берет начало в Украине, проходит значительную часть территории Белоруссии, а затем возвращается на территорию Украины, где упадает у Днепр через Киевское водохранилище. Течет с запада на восток, пересекая границу, снова выходит на территорию Украины. Такі наш только проходить праз Беларусь, тая речка. Так, Вот а что. транзит, Галя? Так- А транзит які дорогі? Транзит. А чи платить хто за речку нам? Так что транзит, это ж речка. Это, глядь, наш уже историк и поэт уже географию не знает. Это ж Знает, река. Галя, Не знает. знает. Вера. Бацька наш що ведає. Ён поставя перегородку, і вода буде теч не в Україну, а у Білорусь. И он тебе лишь Ой, які розумні. счетчики еще поставили, гляди. Так а на що, коли буде вся вода до нас? У тыя засушливые районы. Во, молодец. Транзит, и он транзит. Во, молодец. Молодец, ага. А я, ой, Галька, а я ж где Может, гэта? он считает, что уже Ой. вода, якая течет праз Беларусь, уже святая становится. Так, тады. а як ти хотіла, Галя? Як батька святий, і Білорусь святая наша, синеокая, і вода буде святая. Ой, де я діла, Галька, я ж бігла тобі Вон розказати. нечто торчит, где А. ты шукаешь, ну. А я тобі казала, що я напишу стих. Бо написала. Ну, читай. Трохи ще вот тут, может, где что ты мне подскажешь, подкорректирую.
О, написала. Але ви ж аловок, от тут червоним писала, Читай. тоді нейким синім, а тоді нейким Читай ти чорним. уже, поет, Темно було. поетеса. Слухай. Ой. Лукашенко, батька мой, защитник і оплот. Твой путь гучить над полем, як усход. Ой, як. Лукашенко, батька мой, хранитель тишини, под крылом твоим уласти... ой, нечто тут и не... Под крылом твоей... во як, Галя. Лукашенко, батька мой, хранитель тишины. Было темно, так я писала. Под крылом твоей власти росли сады твоей страны. Лукашенко, батька мой, наставник дней грядущих, ты был для усіх опорой и сильных, и идущих. Ой, як, тут синим писала, не знаю. Лукашенко, батька мой, ой, не разберу нечто. Лукашенко, батька мой, спортсмен удалой, звезда с клюшкой большой, так любит шайбу, як трофей золотой. Больше. Лукашенко, батька мой, гонщик полевой, так разгоняет трактор, что пыль летит за росой. Вот тут другой стороной же. Слухай. Лукашенко, батька мой, руководитель крутой, так поддержал народ, что многие решили идти дорогой другой. Может, не... ну. А Лукашенко, батька мой, святой выборный герой. Народ голосует, а результат один, он побеждает. Что так, он побеждает так, что камень червонее от картин. О, а больше. Лукашенко, батька мой. Ой, нечто. Але, ну, зачитаю, может, подправишь. Лукашенко, батька мой, служака Кремлю дорогой, а я баба деревенская, хвалю его всей душой, потому что с ним каждый день боевой. Моя Галя. Знаешь, студинка, я казали, со старостью мудрость приходить. Да А тебе, может, старость одна прийшла. Я сіт на эту бумажку до председательки. Может, тебе яких макаронов удасть за гэты стих. Галька. А лепей у туалет занеси, тебе скажу. Не, Галька, я думаю, может, якую музыку еще написать. Сяру Да. попроси, хай тебе напишет. Будешь тогда сей спевать песни гэты. Напишите, поставьте вы комментарий, поставьте лайк, коли посмеялись. А коли Альбо у Галя, меня, я не знаю более, что сказать. У меня нема никаких слов. а коли Галя буде тут песня, ну, може, який припевчик, надо ще подумать. Я подумаю, ще, може, тоді тобі Ні, напишу. у меня уже, слухай, нема Чи слов. добра, Галька, га? Нема слов. Галя.